Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Дыр вуиз иворъёсын тодматскыны. Нош кутскоме валтӥсез бордысен. Висись суставез имплантлы воштыны табере луэ Удмуртиысь больницаын. Туннэлы эмъюрттэт басьтӥзы ини 2000-лэсь ятыр адямиос. Лудорвай школаын куинь сменаен дышетсконэ выжыны быгатозы. Али 240 пиналлы чаклам юртын 260 пиналъёс дышетско, нош чотамъёсъя лыдпус 300-озь будоз. Экскаватор кобыен кортчог шуккыны, эгесэ тупез пыртыны. Сюрес лэсьтӥсьёс таӵе быгатонлыкъёссэс возьматӥзы элькун ӵошатсконъёсын. Одӥг нуналэ вордӥськизы, кузпалъяськизы, ужало но одӥг интыын. Туннэ ӵош ужась эшъёсмы Сергей Касаткин но Светлана Белых юбилейзэс пусъё. Висись суставез имплантлы воштыны табере луэ Удмуртиысь больницаын но. Шаерысьтымы эмчиос операциос арнялы быдэ лэсьто. Туннэ нуналлы эмъюрттэт басьтӥзы ини 2000-лэсь ятыр адямиос. Азьвыл висись суставез имплантлы воштыны шаерын улӥсьёслы мукет каръёсы мыноно луэ вал, нош табере операция лэсьто нырысетӥ элькун больницаын. Та эмъюрттэт понна дун тыроно ӧвӧл, сое квотая яке ОМС полисъя сёто. Кемагес черодын сыло пыдес суставез воштыны кулэяськисьёс, ог кык толэзь мында. Нош сарвыл но макес ёзви, тазобедренный сустав интые имплант пуктыны возьманы кулэ арня пала. Туннэ нуналлы таӵе эмъюрттэт 3000 пала адямиос басьтӥзы ини. Эмчиос асьсэос пусъё, травматология но ортопедия операциос лыдзыя кыкетӥ интыын луо. Нырысетӥын сюлэмен герӟаськем эмъюрттэт. Школаосын кык сменаен дышетсконэз одӥг сменае выжтон кун кивалтэтлэн таӵе куронэз быдэстэмын луыны кулэ 2025-тӥ арлы. Но шугъяськонъёс ӧжыт ӧвӧл, со тужгес но шӧдӥське Дэри ёросысь Лудорвай дышетсконниын. Кышкытлык вань нылпиос куинь сменаен тодон-валан люканы кутскозы шуыса. Тросэн пуктӥськись коттедж посёлокъёслы, гуртъёсын выль лэсьтӥськись юртъёслы луыса, гурт школаын дышетскисьёс йыло. Туннэ Лудорвай школаын 264 пинал тодон-валан люка. Соос сизьым гуртъёсысь вуо. Нылпиос трос, соин куинь ар талэсь азьло дышетсконни кык сменаен ужаны кутскиз. Нырысетӥосыз пиналъёсты автобус 8 часлэсь азьло вуттэ. Соосты, валамон, дышетӥсьёс пумитало. Пумитало но, келяло но. Кыкетӥ сменамы милям быре 6:30-ен. И секциос кутско на ай. Нылпиосмы милям уло, воксё но уло ини татын. Дышетӥсьёсмы но туж шуг озьы ужаны. Вуоно дышетскон арын татын пиналъёс эшшо но тросгес луозы. Тулыспалэ школае гожтӥськон кутскиз. Лудорвай дышетсконние куриськисьёс туж трос. Чакламъёсъя, 240 пиналэз тэрытӥсь юртэ 300 пала нылпиос ветлозы. Мон кышкасько куинетӥ сменае потом шуыса. Та, таӵе ик трос нылпиос, лыктӥсь нылпиос луизы ке. Конечно, туннэ но тани куриськисьёс вань. Пӧртэм-пӧртэм амалъёс но мон утчасько, интымы но ӧвӧл шуыса, но ведь соос бӧрдон калэ вуо, басьты, пожалуйста, нылпимес. Нош ик жаль пото, пырто ини шуи. Соослы ведь тоже кытын ке но дышетскыны кулэ. Маин янгыш, шуом, анай-атай яке нылпи, интыос школаосын ӧвӧл шуыса. Туннэ оглом Дэри ёросын югдур капчи ӧвӧл, татысь 28 процентэз школаосын дышетскон кык сменалы люкемын. Для нашего района это проблема сверхсложная для решения. Но в этом направлении мы тоже не стоим на месте. Совместно с республикой у нас разработаны программы, в соответствии с которыми строятся и будут строиться новые образовательные организации. Наталья Красноперовалэн верамезъя, ог кык-куинь арня ортчыса совхоз но черкогуртын дышетсконни усьтӥськоз. Со 160 пиналлы чакламын. Та мында интылы ик проект лэсьтэмын ни Посвол черкогуртысь школалы. Нош азьланяз выль дышетсконниос кылдыны кулэ Дэриын, Октябрьский, Первомайский но Хохрякин гуртъёсын. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь 100 пала школаосты но нылпи садъёсты выльдыны чакламын туэ гужем. Та уже «Электрические сети» огазеяськонэз вузам коньдон кутэмын луоз, ивортӥзы кар администрациын. Олег Бекмеметьев озьы ик вераз, али выльдоно юртъёсъя список сметая чакланъёсты ортче. Со бӧрсьы списокез шараялозы. Вераны кулэ, списокез школа кивалтӥсьёсын но дышетонъя управлениен ӵош кылдытэмын вал. Бӧрысь сое кар думаысь депутатъёс юнматозы на. Кар кивалтӥсьлэн верамезъя, тросаз дышетон учреждениосын липетэз но укноосты воштоно. Нылпиослы но егитъёслы шутэтскон инты лэсьтон, йӧскалык дӥськут вурон, ошмесъёсты чылкытатон бордын тыршозы гужемзэ Кез ёросысь быдэ вуымтэос. Егитъёсын ужанъя ёзэт пыр пиналъёсты уже интыянъя тямыс программа гожтэмын. Та дыре возьмало конкурс ӧрылэсь йылпумъянъёссэ. Быдэ вуымтэосты уже интыян ужпум капчи уг пертчиськы. Ӧнерчиос верамъя, пиналъёс пӧлын ужаны мылкыд карисьёс трос. Нош программаосъя 70 пиналэз гинэ уже кутыны быгато. Милям программаосын в основном ужало пиналъёс, кудъёсыз многодетный семьяосысь шуиськомы. И трудоустраивать кариськом пиналъёсты, кудъёсыз сыло на учёте в подразделении по делам несовершеннолетних. В первую очередь соосты трудоустраивать кариськом, собере уже кин очередья пиналъёс лыкто юалляськыны, соосты. Удмуртия одӥг но ӝыны поллы тросгес коньдон басьтоз ветеранъёслы но сӧсыръёслы улонниос висъянлы. Удмуртиысь лэсьтӥськонъя министерство ивортэмъя, улосэ 73 миллион манет вуоз. Мийым та лыдпус 50 миллион манет вал. Туэ ветеранъёслы но сӧсыръёслы 87 свидетельствоос сётозы. Таиз арня вискын 77 ужкагаз кузёзэ шедьтӥз ни. Соя улонни басьтыны луэ пуктӥськись яке улоно коркаосын. Куанер улӥсьёслы котькудӥзлы нимаз юрттэт сётон. Та но мукет шугъяськытӥсь юанъёс ӝутэмын вал мерлыко юрттэт сётонъя но ужъя элькун министерстволэн коллегияз. Мерлыко юрттэт сётон ӧрлы бадӟым саклык висъямын вал кун азьмуртлэн посланияз, пусйиз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Анастасия Муталенко. Туэ ужаны кутскизы бадӟым йӧскалык ӵектосъёс. Соос демографиен, покчиослы яслиосын интыос кылдытонэн, декретын пукись нылкышноосты но арлыдоосты дышетонэн герӟаськемын. Мукетыз бадӟым уж — куанер улӥсьёслы котькудӥзлы нимаз юрттэт сётон. Туэ Россиысь тямыс улосъёсын пилот проект ужаны кутскиз. Удмуртия соос пӧлын ӧвӧл. Но Татьяна Чураковалэн верамезъя, та ар куспын элькунмы соос пӧлы шедьыны тыршоз. У нас на территории Удмуртской Республики уровень бедности составляет 12,2%. От населения это достаточно высокая цифра, поэтому мы ставим перед собой амбициозные задачи за 5 лет снизить в два раза, то есть не более 6,1% для нашей республики, это почти 90 тысяч, да, то есть достаточно большое количество населения. Татьяна Чураковалэн верамезъя, министерство Удмурт кун университетэн огкыл кутӥз. Вуз куанер улӥсьёслэсь кулэяськонъёссэс шараянъя эскерон ортчытоз. Пичи Пургае быдэс шаерысь сюрес лэсьтӥсьёс люкаськылӥзы. Кенешонэ ӧз, ӵошатсконъёсы. Трактор руль сьӧрын пукисьёслы баскетболэн шудӥсьёс но вожъяськысалзы. Сарапулысь сюрес предприятиын ужась Александр Волков капчиен сит улозь вуиз но трактор кубоеныз эгесэ тупез пыртӥз. Шаерысь сюрес управлениосын ужасьёс баскетбол сит улын гинэ быгатонлыкъёссэс ӧз возьматэ. Экскаватор кубоен корт шок шуккизы. Чарка вылэ интыям курегпузэз пилизы. Бадӟым тракторез астэ кадь шӧдыны, вырӟемезлэсь котькуд миллиметрзэ валаны — ӵошатсконлэн валтӥсь куронъёсыз. А татын специфический заданиос, и сое интересно лэсьтыны. Быгатӥськод ке, эшшо но шумпотӥськод на. Курегпузэз пильыны румкаен, кудӥз сылэ, особо секыт ӧвӧл, потому что со, главное, со тӧдьы. Кобыен курегпуз доры нуиськод ке, кобы-то сьӧд, а курегпуз тӧдьы. Собере ӟеч адске ни со, и тэк каллен но нюртӥськод, ӵылач но пыльыське со. Пичи Пургае шаерысь котькуд сюрес предприятиосысь 12 командаос вуизы. Экскаватор руль сьӧрын пукисьёс сяна, автогрейдерен, лымы утялтӥсь тракторен, погрузчикен ужасьёс. Туэ но, кылем арын сямен ик, та адямиосты бадӟым уж вите. В рамках подготовки к национальному проекту «Безопасные и качественные автомобильные дороги», да, это мы ещё раз, чтобы убедиться в мастерстве наших дорожников и потом уже, как говорится, смело выходить на объекты. Сюресъёсты выльдонъя но лэсьтонъя йӧскалык проект улсын Удмуртие одӥг но ӝыны миллиард манет вуыны кулэ. Чакламъёсъя, сюресъёслэн 90 котыр люкетъёссы, нош со 134 иськем, выльдэмын луоз. Нош таӵе быгатӥсь ӧнерчиосын та ужез вормыны капчиен пӧрмоз, пусъе министр. Нялтас вералом на, ӵошатсконын Пичи Пургаос вормизы. Елена Егорова, Дмитрий Вороновнин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тулыс бусы ужъёсы дасяськон шаерамы огсыр мынэ. Со сярысь ивортӥз элькунысь гурт возёсъя но сиён-юон поттонъя министр Ольга Абрамова. Со Кун Кенешлэн президиумез азьын ивортон лэсьтӥз. Депутатъёс министерстволэн лэсьтэм ужезлы умой дунъет сётӥзы. 800 миллионлэсь уно чакламын именно ортчытыны тулыс бусы ужъёсты. Уксё висъямын луоз бюджетысь, и федеральный бюджетысь, и республиканский бюджетысь. В основном со, отын со поддержка, Елкин вуза, шуом, субсидия сётэмын луоз, озьы ик не связанный поддержка, кин кӧня кызьы. Юрттэт гуртоос доры оштолэзе вуыны кулэ. Туннэ кидысъёс тырмыт дасямын ини. Техника тупатъяське, сюлмаськытэ удалтытӥсь сылалъёсын югдур. Та дырлы соос котькуд гектарлы ог 8 килограммен дасямын. Кылем арлэн та вакытэныз ӵошатыса, со кӧнялы ке тросгес. Но ӟеч урожай басьтон понна лыдпус ӧжытсэ 30 килограмм луыны кулэ. Ваньзэ-вылзэ туэ тулыс шаерысь гуртоос 420 сюрс гектарез гырыны-кизьыны кулэ. Уж бергатӥсьёсты дышетонъя программалэн кыкетӥ люкетэз кутскиз. Таяз экспортъя тодон-валанъёс сёто. Удмуртиез азинтонъя корпорациен кивалтӥсь Константин Сунцов пусйиз: нырысетӥ модульын дышетозы рынокез чакланы, продукцилы дунъёс пуктыны, кыӵе вузэн экспорт рыноке потыны. Нырысетӥ модуль бере эшшо кыкез чакламын на, дышетскозы 12 компаниос, нош финалэ потозы куинез гинэ. Сунцовлэн верамезъя, соослы кузьымъёс чакламын: экспортъя дась ӵектос, калык куспо адӟытонын нимысьтыз стенд но компанизъя маркетинг эскерозы. Кунгож сьӧры кошке кызьпу туй но. Та нуналъёсы 6 килограмм келязы Японие. Та учыр нырысетӥез ӧвӧл, пусъё Россельхознадзорын. Мийым кызьпу туй келямын Китае, США-е, Великобритание, Японие, Корее но трос мукет кунъёсы. Но вераны кулэ, кунгож сьӧры но туж трос поттыны уг луы, оглом 36 кило пала. Одӥг нуналэ вордскизы, кузпалъяськизы, ужало но одӥг интыын. Ваньмыз та Сергей Касаткин но Светлана Белых сярысь. Туннэ ӵош ужась эшъёсмы юбилейзэс пусъё. Кыкетӥ люкетаз тодматском ни артистъёсын но, тани. Вордӥськем нуналаз но Светлана Белых микрофон азьын. Ужзэ гажась но яратӥсь, Удмуртиысь дано журналист, кырӟась но кылбурась. Свети дорын куноын, «Кыл дунне», «Мынам шаере», «Куинь Светиос», «Иворъёс», пӧртэм теле но радио ӵектосъёс бордын тырше. Тырмыто клеткадэс асэны. Вайыто тӥледыз мон асме бурдады. Ӟечбуресь, дыр вуиз иворъёсын тодматскыны. Студиын ужасько мон, Светлана Белых. Здравствуйте, уважаемые телезрители! Ӟечесь-буресь! Пӧлысьтымы тужгес зол кырӟасез шуыса со, ведь тужгес зол крезьгурез шӧдӥсез, тани та проект сярысь ик верано ке, со но туж кулэ, тужгес чурытэсь куронъёс пуктӥсез дӥськут ласянь, вылтус ласянь. Ирина Рафаиловна, ӟечбуресь! «Моя Удмуртия» радио, Сергей Касаткин шынгыртэм. Нош вӧзаз кузпалыз Сергей Касаткин, ужын но, гуртын но ӵошен. Озьы тупаз вордӥськизы но одӥг нуналэ. Та учыр соосты герӟаз, вера Сергей Касаткин. 20 арлэсь трос ини ӵошен пусъё вордӥськем нуналзэс. Та 10 ар талэсь азьвыл гожтэм сюжетын кадь, яратыса, тупаса, валче уло, воштӥськиз одӥгез, кык нылпиоссы будӥзы. Мон туннэ дыше ини, шумпотӥсько, малы ке шуоно, ог ӧрын улӥськомы, ог улонын улӥськомы, уж дурын но, гуртын но шуомы, и ог-огмес валан та ласянь эшшо но тросгес луэ, малы ке шуоно, вот, журналистлэсь ужзэ мукет кузпал, мукет интыын ужась кузпал оло уз на вала, малы ке шуоно, уй но, нунал но куд-ог дыре бер ӝытозь ужаны кулэ луэ. Соин ик та ласянь милям но туж но туж капчи, мон тодӥсько, мар со каре, гуртын со кышно, ӧсэз ворсам бере но, шур дурын со огшоры журналист. 50 мон понна со, ну, лыдпус, цифра шуом. Шӧдонъёсам мон матын но 50-лы ӧвӧл. Мар со 50? Ӝыны даур, озьы учконо ке, ведь. Ну, мынам улонэ кутске гинэ кадь ай, али гинэ тани вакытаз вуи, куке мон валасько, мар мыным улонлэсь кулэ. Нош азьпалан трос малпанъёс, выль ӵектосъёс, но котьку но валтӥсез улонын семья, шуо кузпалъёс. Мынам матысь адямиосылэн тазалыксы мед луоз, асьсэды шудо шӧдыны мед быгатозы. Вот соку мон шудо, асме но шӧдо. Пиналъёсы ас сюрессэс шедьтӥзы ке, шумпотон вайиз ке соослы, соослэн ужзы, дышетскемзы, асьсэлэн улонзы, мон шумпото, соку мон шудо луо. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош та дырлы ваньмыз. Выльысь пумиськом огдышем дыре. Ӟеч луэ, ӟеч шутэтске.